Loke nos ta mirando atras ta e parti di brons di avion, e ta un replica di e prome avion cu a baha na Aruba dia 18 di augustus 1923, cu djabièrnè awor ta bay ta net 100 aña cu e prome avion a baha. Esey ta un Curtiss H-6 modelo, dus esaki ta op schaal echt 5 meter, normalmente ta 30 meter. Anto esaki ta bin riba e toren, ta bin cu ta manera 10 meter. Anto esei ta bai ta pone riba e Green Corridor, spesífikamente pa e selebrashon di Triple A ku nan ta bezig ta honrando e shen aña di aviation di Aruba kompleto. Sí, klaro, bo mes sa mi ta traha ku brons, anto nos ta traha manera e style manera boso mes a wak bia pasá na mi studio. Anto esaki tin mesun técnicanan, esaki ta un tiki mas kompliká pasobra tin mas detayes, e motor, e hélicenan, e kosnan, dus E ta mas fijn werk pa un monumento asina grandi, pero inderdaad nos a usa tur e metodonan ku nos ta usa pa brons nèchi. E ta kompletamente idéntiko, tur e detayesnan di esun grandi ta eksaktamente. Den biaha aki nos a usa mas manera teknologia, dus di 3D rendering en keseinan pa nos zòrg pa e ta true, no? E keda true na e esei. Obviamente e ta un ko artístiko, dus e ta op schaal i sierto ko, pero inicialmente ta exactamente e mesun model, tur cos ta proporciona exactamente, e boog di e hala, tur cos ta segun segun e mester ta. Esaki ta e prome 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 avion cu a baha di el a bini di Panama 19 di mainta dia 18 di augustus, anto el a baha na parti bay, e no a keda mucho rato, el a bay bek Corsou segun mi, pero e ta e inicio di e prome aviacion, aviacion a caba di worde inventa recientemente, dus mi ta kere hendenan ta ta manera di burico anto bo ta wak un cos di 30 meter ta baha asina aki, dus e ta prome biaha den bo bida, dus e ta por ta pa e hendenan cu a make me e tempo ya lo e ta ta hopi historico, anto e mesun sentimiento ey nos ke trece bek ku hendenan aktual i pa no lubida e parti historico. Dus esey ta e parti loke nos ta haci monumento publico ta pa resguarda algun puntonan importante di nos cultura i desaroyo. Esaki ta bay worde instala tambe den un e ta interesante pasobra ta dilanti Aruba Bank anto eynan ta yama Baca Morto anto esey ta e prome toren di aeropuerto no dus parti di Dakota. Anto awor tegenwoordig bo no ta wak nada ku ku ta señalá esei. Dus e monumento aki ta bai ta bek enana i hopi hende no sa ku esei ta ta ègt e promé promé aeropuerto e promé toren dus nos ta pensa ku ta esun ayanan. Ami men ta ta sa dus ami ta haña sumamente importante dus ku nos ta dignifiká e e lugá ei bek i nos nos ta trese manera historia nobo ku semper ta ta tei pero trese bek di nobo. Mi ta esei super interesante i esei ta tambe ta un di e motibonan di hasi arte públiko.